Oh, saja gitu. Jadi tangkil nanya karang kapatihan, karang kapatihan. Ibu malu. Oh, inggih, mamitang lugra titiang Ratu Gusti Patih, duaning titiang sareng adi titiang sampun tangkil riki ring karang kapatihan, durus medal, durus, durus medal, Ratu. Warnane saja lagi. Sing dadi rakryan patih sane ngubah jagat di lemah tulis. Yaturi kalamanira. Wus pangrangsukaken kunang raja busana. Wantianto yata gumetar gatin ikang pratiwi. Iya, bayu akasa ikang terang ganep kategeng surya sarjana. Remerung tejanira Sang Hyang Diwangkara. Raka. Inggih titiang Ratu. Ayo tunaning pariyatna, ayo tunaning pariyatna. Inggih titiang tuna siaga. Apan yayati rakryan patih. Kibaraya yah juah sami. Inggih, terus, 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 medal Ratu. Terus, terus. Wantian ini. Nggih, titiang Ratu. Wah, kenak yata deleng-deleng ri pujilan pun sira rakryan. Yata luir mawibawa sira tuan kaya mangke. Wibawa, wibawa. Apan yata ingulun ringus angrangsukaken tunang raja busana kamate. Rangsuk raja busana sarwa luwih saja. Inggih, Ratu. Ya, nambik marikanang. Dados pada sira tuan kaliang apa katon? Yen rarah titiang ring catus pada, wih, kawibawan Ratu minakadi Sang Hyang Catur Muka, Catur Wana, Catur Wana. Sang Hyang Catur Wana yata anguasa wasita ingkang catus pada. Inggih, patut. Wah. Ora atuyan keinginan iki. Dik. Oh. Ya, deleng-deleng tuan ya ame di kanan madyaning siti trani kaya apa? Ring Pratiwi. Oh, soring Pratiwi. Ring Pratiwi tanah. Tanah. Satwinaluya sakadi Sang Hyang Ananta Bhagawan. Wah, mawibawa karo rupa dasar. Pada dasa aksara luwes pepek ring yadnyané. Dasa aksara sumpek ring yadnyané. Oh, ngempek dini di awak, di sarira sih itu. Ri sadaning agegelung ceraka. Mangké dina gegelung kan. Wah, gegelung candi rebah, apa titis muang yata garuda puput. Gelung candi rebah, apa titis garuda puput. Yata dineda dening sarwa soca mautama. Soca makenep liu mirah, mirah itu. Ngiku nimitanian ri kalaning jagaté peteng. Yata luir nian kadi Sang Hyang Wintang marikanang akasa. Bintang, kelap-kelip, yén di Subangé peteng, ini bintang, kelap-kelip. Singgih. Oh, sekar pucuk bang. Sumbang, sumbang, pucuk bang kok. Apa nini panian ning ulun ngubur. Biasa punika. Apa dulu Aji Ayu Pucuk Paluman sira Sang Hyang Aji Sastra. Sangkaning ida sampun nyiwi minakadi linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Iya, ada deleng-deleng sira kampuh. Inggih, titiang sampun cecing. Wah, kampuh geringsing ringgit. Kebayangan bocor, kebayangan. Geringsing wayang. Karin yata marikanang ke utara désa. Utara itu. Itu wiwitanian yata wibawa prabawa katon dén makaya mangké. Wah, yén doni makana. Udah duri-duri lampah tuan kaya mangké. Ayo tunani pariyakta, ayo tunani pariyakta. Wah. Ya, aduh, tunani pariyakta. Ayo, nggih. Oh, aji doh, aji doh, aji doh. Kurang doh, paling doh. Apa? Paling doh. Wah. Tapi saut kan kok? Iya, apa ya orang menuju Jinduran, kan? Oh, Jinduran, kan? Jinduran, kan? Oh, Jinduran, kan? Oh. Ini dia. Oh, aji doh, aji doh, aji doh, aji doh. Durano, Durano, Durano. Wajah semau. Duran semau. Biasanya kan kasih tahu. Bisa, ya, Cina. Dane mungkin aku. Ye. Ayo, terus, ya. Ibu nani varian. Inggih. Wah. Wah, iya. Kulon aja, kulon aja, kulon. Duran kulon, duran kulon, duran kulon. Ten kénten patut nika aduh. Wah, mabener, mabener kaya itu. Lumaris, lumaris ya. Wipraya Tuhan lumangsan. Wah, yang banget. Si bocah apa, Bli? Ah. Si bocah apa? Tapi ada munyi. Oh, belasan deh, belasan deh, Bli. Mirip, mirip sampun. Wah, iya, doning mangkana. Menawa tu yatu baru yatu sisia kabeh. Wah, sirok, sirok. Lamakaken tan tunu ring sajeroning wiweka. Hai, jani natas. Ya, jani, Bli, jani. Jani, Bli, jani. Ye. Lumanjing maring wismanira Walunata. Hah? Ini, Bli, lah. Terus, terus. Udah mati, Bli. Wah. pacolan dewa sira. Yantian mangkana wus aturu puyandika sira Walunata. Wantian mawas-awas sira Rakryan Patih. Iyo. Walunating Dirah kuwi kandika. Eh, Walunating Dirah, Nyai. Oh. Menawa yata natan ring memeri kananing sira mahuri wis dateng ri wisma. Mirib Nyai sing nawang nyén né teka mai ka arep wisma cainé. Né ané madan Rakryana Patih Manguri. Ya, tu wipraya ngepet patih tu kaya mangké. Sing ada lén kal ngematiang idih angkihan anaké buin. Mapan tan surut-surut ya tu anggawe kas malem ari kanang jagat. Bapak Nyai sing suwet, adané ngaé uwuk itunan jagat di Lila. Ya, to ning mangkana sira Rakryan Manguri wus mawuluh ing kamar koyak nyamanta. Sing perlu Nyai ben meber ka wisésan Nyainé, sawiréh dané Rakryana Patih suba nawang kawisésan Nyainé. Yan yan tekitu manyén marikanang sétra bebajangan. Kemu lantas Nyai nunas panugrahan dadi sema bebajangané. Asung yang-yanging kalika mayu ring awakmu. Asung sang kalika mayu ring anggan Nyainé. Ya, ada metu amu mik maring nganggo sriranta. Oh, metu ada madan pun mimik. Awak kena. Ngiku mimitanian mengawan penistian Pudak Setegal. Betul, né madan penistian Pudak Setegal. Terus mangkana jumujuk pingandika marikanang catuspata. Ya, kemo jadi Nyai nyujuk ané madan di catuspata. Ngartana yang-yangan ini Bhagawati. Oh, ngide, nunas panugrahan ini Bhagawati ya. Ya, tu bendar ikang Siti Trani metemahan penistian liak gundul. Mengejar belah tanah itu, metu ané madan liak gundul. Itu kawisésan. Ya, ya, ento pingandika jumujuk marikanang Pasar Agung. Jadi kemu nyi nunas ke Pasar Agung. Ke Pasar Agung nunas ke. Langsung kerta walura yang-yanging Déwi Melati. Oh, Ida Betari Melati, langsung nugraha. Metu yata siwer mas, canting mas, penistian. Siwer mas, canting mas. Itu kawisésan. Itu kawisésan. Punang duk itu ngelaraken punang ngaji pengelanting. Ada madan ngaji pengelanting. Dinembah dening prawateking wong semedang jin sétan donya dedemit muang gama. Yo, yén ané, apa anané, ané nyembah Nyai, wateking wong samar makejang itu. Nanging yatan sida kita paweh panugrahan lawan sida Sang Hyang Panca Déwata. Natan asung yang-yanging Durga Bhérawi. Oh, yén sing semomen cuman, ané madan Wara Nugraha Déwata Nama Sanga. Sing yén ngidang Bu Ida Betari ngemang panugrahan. Cigo! Tumuju begitu marikanang Purwa Désa nyapada lawan sira yang-yang Betara Iswara. Oh, Nyai ke Purwa nunasi, Wara Nugraha ring Ida Sang Hyang Iswara. Langsung yang-yang Iswara metu geni jenar maring Tuntung ing rambut maka ngaran Waringin Sungsang. Suapi apa barobar ini? Waringin Sungsang. Waringin Sungsang ada tahu sesang. Iya, iya, antuk itu jumujuk ring daksina ditu nyapada yang-yang Betara Brahma. Betara Brahma langsung nugraha. Metu geni bang maring netran te maka rwa. Suapi barat uli peningalane beli. Maka ngaran penestian Surya Kembar. Iya, ada majebuk Surya Kembar, maka ngaran penestian Brahma Kalantaka. Brahma Kalantaka, kalaning majebuk kawisésan itu. Mangkana juga yan kita lumaku marikanang Pancima Désa nyapada yang-yang Betara Mahadéwa. Nah, panugrahan, Nyai lantas itu di Pancimaning Désa ring Ida Sang Hyang Mahadéwa. Wantian sida metu geni jenar maring serutin te maka rwa. Api warna kuning te. Maka ngaran Singa Brégawa. Ah, Singa Brégawa. Wadyata tunggangan yata dari Tenggarang. Cambra Merak Naradoné. Tinunggal dening Cambra Merak, cicing bengil. Mangda kita Sang Hyang Agus Prana wus sumurup ring kulitmu. Wih, Sang Hyang Agus Prana sumurup ngrangsuk di kulit né. Niku nimitanian kita tan cedra dening sarwa lelana. Nah, sarwa sarwa kulian Agus Prana itu. Sang Hyang Triadasa Sakti wus sumurup ring angga sarirata. Sang Hyang Triadasa Sakti sumurup ring ragan-ragan ya. Niku yata nimitanian juga kita dirgayusa. Tuh, mawinan beli kadirgayusan, dirgayusan. Rega. Iya, titiang. Pamit di Karang Sariwara. Iya, iya, titiang. Antianta yata, yayatika cira. Rakryan Patih Mahurih amunut kanang pusaka kepatihan. Maka ngaran arari roro atung tung tung mau tung tung tung. Né, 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 né. Pusaka duén puriné i rainé Dagung Muncukné abesik. Waleburan sira Sang Hyang Pancadatu. Sarwa Pancadatu né. Sang Hyang Tri Purusa wus sumurup kanang sariwara. Siwa, sada siwa, kategang parama siwa. Pungerangsuk siwa, sada siwa, parama siwa. Wadian pejebok petengahan Sang Hyang Kala Merdiu. Oh, tangan itu raksasa di tangan Kala Merdiu itu. Walunata kuwi ngandika. Walunata, Nyai. Ayo, to kita nunaning pariyatna. Apa di ulun di balaya mepet paten tu kaya pakai. Krodo. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti Patih. Yén sing belih, kéné, wah. Walunata kuwi ngandika. Walunata, Nyai. Dudu ta kita yata luwih mau dem. Wapan tan rumengu ing ulun datang kéné. Mirip sing nawang tekén waké teka ka arep umah nyainé. Iya, to ning mangkana lah enak tumedun, yata tumedun kuwi ngandika. Tuun, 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 tuun. Eh, Mauri. Eh, Mauri. Bobat, bobat tadi, Pak. Iya, cakap. Wah. Durung teka kari cilik Siwa Baranda. Nah, mirip uning rangsuk sekat dasaksara di buku kainé. Wania kita perang tanding maring Walunata. Wani, cai suba nantang baya teka mai, satmaka ngejotan bangké teka mai. Eh! Ayo, kowe yang laras, kowe yang gelah, enak bener tanah. Wimudu tuwi juga sira, Rakryan Madi. Nah, to liunan munyi, jani enteng saja kawisésan nyainé. Eh, kena, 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 tahu saya. kababar dening geni sira srutin teuh makera. Wah! Walu nata yata pungandika. Walu natén dirah itu, oi. Ya, iya, bener kita juga hebat ngeling sastra utama. Mula saja dua kanak ibu ini. Nanging yata malupa pungandika ana ketatwané, ana iri kecaping sastra ya. Yata mangaran panca nerta. Ada kecaping sastra, ada madan panca. Luir nian satru nang lenyoké. Oh, satru dadi lenyoké. Oh, sangkané nika titiang rauh mriki kemepet pating ni déwané. Hei, Mauri. Eh, Mauri. Menawi to kita tan mawruh ring ketatwan Rwa Bhinéda. Mirip sing nawang gelah ring ketatwan Rwa Bhinéda. Anu ketemu Bapa Akasa lan Ibu Pertiwi. Itu ketemu Bapa Akasa lan Ibu Pertiwi. Yukti, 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 yukti béda swadarmania. Nanging anunggalaken ring Sang Hyang Paraning Dumadi, amor ring asin. Ah, saja melén parilaksana kéwala abesik nyujur. Iya. Wow. Wantian tu koyak laras, koyak kejar, yata ora ling satu, kowe nika. Duh, cek lebihan munyi anaké begitu. Wilangaken ikanang Rwa Bhinéda, Sang Hyang Darma, Sang Hyang Ibu Pertiwi muang Sang Hyang Bapa Kasa yata mabener kaya lingga. Yata kawitianing tunggil yata Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi. Wah, cek iseng ngaraosan di madan Rwa Bhinéda tunggil koné ring Sang Parama Wisésa. Anging menawi ida yata malupa pangandika, Sang Hyang Tan Paran, Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi, angawe sakeluir ana di kananing gelah. Wah, mirip sing I Déwa nawang. Kéngkén Sangkan Paraning Dumadi, anganti ané madan gumi ané. Yanti kita. Maka ngening linging sastra nanging sing salah ngamakaken budi. Ah, mula saja Ida duang I Déwa kéwala pelih I Déwa ngabek kedua kan I Déwa. Wah, mati, mati wong tanpa dosa. Matiang anaké sing ané ngelah pelih, tuh pelih I Déwa. Menawi ida yata nyungsung anyi palugrahan Ida Hyang Hyanging Durga Bhérawi, iku nami taniang memadu rupamu. Ikanang Durga. Sangkané patuh rupané Déwa cara Durga. Yan nunang ta kita anadah angrita ring marana. Yan ana japa manusa natan éling tan mengat ri sakananing sesananing agama. Malupa dening kawitan. Oh. Yén I Déwa don ané madan ngelar, ané madan anerang, ané setian luar langgana. Bén pidané ada manusa ané engsap tekén kawitan, ané engsap tekén Sang Hyang Agama. Yan ana juga ana wong punyah marikanang catus patu mangki aku. Unang juga kita angawe kaspala. Oh, yén ada lantas anak punyah, negaken montor ngawah di jalané, tuh patut I Déwa ané ngelah utang. Mapan mangkana budin teri kananing jagat. Yan tan pawih, yan tan amuliaken panglukatan astu buku. Tan sida pingandika paweh swarga. Ah, mirip yén Nyai sonéné mat panglukat asta buku sing idang nemu ané madan pajalanan ané mengah. Sing. Sing. Yayan ta sida jumujug marikanang Siwaleka. Nah, di subané ngidang Nyai jumujug kemu ke Siwaleka. Wilangaken, wilangaken sira Rakrian Mangapuri. Oh, mepet patin tu kaya mati. Orang-orang né Rakrian Mangapuri mamatiang anaké bukan ibu. Aduh, aduh, aduh. Eh, Mauri. Eh, Mauri. Ayo kita makuang tetuturing ini. Da liunan munyi, Mauri. Yén tuhu kita ksatria mawisésa. Yén tuhu ksatria mawisésa. Kenak cetokaken pawisésa. Nah, tembung kawisésan. Liwus mangkana kabrahmantian sira Rakri Adipati Mangudi. Ayo kita pinggir kabeh. Kesatrian nista kita. Dan urung pejah kita. Surya Dewi. Siungku sinasari. Lidahku melet-melet nyapu jagat. Hyang Iswara Sangkara. Sang Hyang Brahma. Wacana Hyang Siwa Suketawar. Thank you.